kipulakna tam lo ahih manin ah tua lam tawh kisai, tutung tukum na thu hih lai, inntek pawlpite thulu in ah, Kha Siangtho tawh, Kha Siangtho na sang un ahih kei leh Kha Siangtho tawh kidimna tutung diakdiak ah tua thulu nei ahih manin tua lam hawl in ah, a yang tua tawh kizom mah in ah Khristian makaihna lam khawng zong tawh gen mat to kawmkawm ding hi hang. In ah, a thumapi ah mi pawlkhatte thugen hong la om in ah, hih Jeremiah Johnson pen in ah tua President Trump kitel kik nading vai pen ah amah zong Pasian nasem hi in ah, amah zong prophet kicite khat hi in ah, mailam a ding thu a pulak kholte khat hi a, amah na bang gen hiam cih leh, Trump pen in ah hong zo teitei ding hi. May amah cing ding ahih manin ah amah next president ding hi ci maw. Tua amah gen hi in ah Pat Robertson in ah amah zong bang a Trump in hong zo ding hi ci in ah, bang a, TV khawng mah pulak khol. Khat pa bang India pan a pai, India pan a US khawng gamdang teng a thugen a pai pa bang in ah, tuzan ka mang in zong ka mu khin, President Trump in President tutphah tungah tu khin zo hi, ci khawng gen nei ve ua. Ahih leh tua a muh pen uh, tawm khat gen lai leng hiah, Paula White pen President Trump in zong ama hong zawh masak kum a cinin tua lai-a thungen ding a a sak hi in ah, vantung mite, maw, vantung mite Africa pan le South America panin pai un la, President Trump pen kum 2020 election ah a zosak dingin vantung mite zong pai un ci e maw. In ah khat veivei khat om lai. Hiah Mark Byrne pen in zong, "This is Trump country," ci e. Hih a kigen teng man lo e. Kong gen nop pen, leitungah Zomite bek thusuak a nei na hi lo in ah, mi thusuak a pulak, pulak suk pulak to in TV khawng ah leitung bup zel a, a pulak ziahziah, a mikangte nangawn in ah, tangtaka gen pawlkhat, tuate nangawn a, a na gen pen zong na man khin tuan lo hi. A hang bel kidong kik thei leng no, hih vision na muh, ahih kei leh hih mang, hih muhna na muh pen uh, na uh mawh thu ah, na taktak a na zak ua ci leh, bang a ci uh tam cih kithei lo. A hiang a pulak tampi om hi, tuate laka khat in ah, ka pulak khial hi ci hi ve. Maw, ka pulak khial hi. Tuni in ah, hihte man khin lo hi, a thugen khempeuh man lo hi cih lahna hi lo. A hiang khenkhat ei mahmah in zong hih i sak mahmah, a hiang na hi het lo om thei cih lahna hi ve. Maw, ei nangawn in ah hih i sak mahmah. Mi khenkhat mi inn sung a lut in ah, thu ka ngen nuam ci. Bang nget sawm na hia cih leh, thu ka nget kei leh na inn sung uah namsau khat mu dek aw, khawng ci maw. A tua namsau pen a bang dingin maw cih lam theih nading, ka siansuah kul hi, na dam, na kidamsak kul hi, a taktak om kha in te tua zong om kei a ci hi lo ka hi maw. A taktak om tham, kei zong inn siansuah pawl hi ngei guai, dawi bawl pawl hi ngei guai. Ahi hangin ah khenkhat pen tua banga ka mu ci in ah, tua a muh pen thu ngen ziau in man ni le zong thu khat in ah, tua thu ka nget ma in ah khat pa bang in ah, sum pawlkhat na koih kei uh leh thu kingen thei lo ding hi ci mah. Siate khat tu ordained pastor hi in ah, a min pen Peter ahi ve. Zomi hi kei, namdang hi. Ni khat hong phone veng bang in ah, aman ah, sia, buai mahmah ni, nong dot nop a kinop mahmah mahmah dot nop hong nei ka hi ci maw. A bang a ka cih leh, amah na thungente kiangah amah nungzang na thei in ah, ken zong thu ngetsak ngei a, a nungzang dam nading a. Tua pen bang teng a zi zong siam a i ciang a, bang a, siamante et theih teng a et hang a bangmah om lo. Thungente kiangah a pai leh, tua thungenpa in ah bang na na ci hiam cih leh, nambat khatna, na dam nading na deih leh, keel khat tawh Pasian maipha na zon kul ding hi, keel tal khat nong kaih kul ding hi, khatna. A nihna ah, na min pen Peter ahih manin ah, dawimangpa'n zadah ci ciat in, na min zong na khek kul ding hi, ci mawk e. A thumna ah, na lungdamna lahna in sum zong nong tawi kul in teh ci. A keel tal kaih hiam a sum tawi bel haksa sa lo bilbel in ah. Ahi a, a min pen khek le a certificate khempeuh zong khek kul ding hi. A tua pen lung hi bawi ciang a, hong phone e, amah gamlapi a om hi. Sia, tua vai hi. Keel tal tawh kithoih hun hi lo lo. Keel si a zat nading om lo hi. Jesu si kicing khen zo hi. Tua thungen pen in ah keel si tawh kithoih a cih pen man lo hi. Hehpih a sum zong sim kha lo hi tua pa in maw. Nidangin bawngte, tuute tawh tua bangin meihal biakna tawh Pasian maipha kizong a, a hangin tu hun tak ciangin ah Jesu si. Siampite in kum sim a pai kul a, a hang eima siampi Jesu in khatvei ama pumpi tawh siampi lianpen hihna tawh a kipiak tak ciangin ah, ama si in ah, tua tuu si, keel si, bawng si khempeuhte khem sangin ah, tua khatvei ama kipiakna pen in zo khin zo cih tua pulakna pen ama kiang gen e. A nihna, Peter hi mana, dawimangpa'n nang hong target tuam ding sa het ken. Nang sanga a uang zaw South America khawng a bawlung sui Jesus cih khawng a mai ve ua. Pawlkhatte zong mu ngeingei ding nei ve ua. Jesu min nangawn a nei nu. Tua bang zah tawh a mi, min tawh kisai hi lo hi ka ci ve ua. Na min Peter ahih mana, dawimangpa'n a Peter peuhpeuh min ding sa tuan ken. Judas Iscariot hi lecin zong maw. Judas Iscariot hi lecin zong, nungzui man na hih nak leh dawimangpa'n hong it veve ding hi ka cihsa. Amah pen tua a thungen dingte inn mai-a om ahih tak ciangin a lunghimawh lua, kinawh lua ta ahih ciangin, tuni-a kong gen nop, behlap nop, tu hun tak ciang maw, tam lua hi. Tua hangin tuni-a i gen sawm pen, dena kong gen, ei hih lai-a hong kikhawmte nuntakna dinga a kisam zong hi kha thei. Ahi hang Zomi buppi a huama ka et ciang zong i kisam khat zong hi veve dinga up manin a kigen sawm hi zaw hi. A lam paikhial theihna khenkhat, tam sim tak khat, a gentehna Korin pawlpi khawng tawh zong genteh nuam hi hang in, i nuntakna a kizatkhial pahpah thei. Kha Siangtho tawh kidim cih pen thupiak hi a, na ut leh kidim un hi lo. A taktak a pelmawh in kidim un. Na ut leh ut loh tawh kisai zenzen lo. Kong mawtaw pen a thak sinsen hi leh zong a tui thun kei leh tai lo hi. A tui a um kei leh tai vet lo. Bang a tangthu khat ah papi khat pen mawtaw hawl sin ci. A mawtaw hawl bel hawl thei ning bel hi tua. A tua pen a tute in a pu kiangah, "Pu aw, mawtaw pen maw, lamto ciang a hi a mawtaw pen a zang mahmah khat hi in a meitui na zat kul khol lo hi ve pu. Lamto ciang nang sawmto ding in a tua a suk ciang tuak zel ding," ci in a tua pen a pu in zong, a meitui zong a nop tuam khak le ci bel ding ngeu ding in a, lamto a sawt khol kai ke. A tung vum a tun tak ciangah amah zong mawtaw sungah tuang in a tua a suk teng a tai ciang nuamsa mahmah. Ina i neu lai-a leng inn in kibang pian a sang ci. A hiangah mi khat in ah ama kiangah mawtaw pen tua ci a sawn ding hi lo. Eima tha tawh a pai hi lo in ah ama tha tawh ei hong paipih hi zaw ci. Tua pen a tui kizang thum in la tua ciang hih bangin hi in a lah zawh tak ciang bel a lai tua lam tawh khawng a zo vum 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 sa a tai tawh ngau ngau kei ci. A hih bang nuam peuhmah hi lo maw ci hi ci. Pasian kha in maw i nuntakna ei hong makaih tak ciang en a kha makaih hi lo in a kha vangliatna in ei hong makaih tak ciang bel tawldamna om ahi. Khristian nuntakna pen maw nang nuntakna bek tawh na nuntakna bel lamto mawtaw sawn tawh kibang ginhuai lua hih zawh ding peuhmah om lo. A Lai Siangtho sim bek zong ka Lai Siangtho, a Lai Siangtho a man pahpah a sim pah tangtang kitawm mahmah. Phone bel man pah tangtang sa. Mun khata, mun khata home cell a upapa zong a Lai Siangtho mang lei in amah cih ciah lamkim kawm a tun tak ciangah tua a home cell neihna tenah upapa Lai Siangtho ahi lam a min pana thei. Upapa aw, na Lai Siangtho nusia teh a cih leh upapa in a phone mah tawh dawng pah in ah, aw hi maw, ai khuamawh kei, mai nipi ciangin biakinn ah hong puak go ci. Tua pen a tua dan a hi ciah i zak leh lamdang khol lo hi. Ai a upapa aw, na phone nusia teh ci leh bel kileh ding bek ding ei. Tulai-a i thupi sak Pasian Lai Siangtho bu khawng kinusia na zong mai nipi ciang kici thei. I phone pen tuibuk pai ciang zong tawi nuam. A tua sung bang a zong sawt pipi mah en ken kan veve. A pualam a pai khia en. Tulai i paina khempeuh ah inn sung nangawn ah nupa nangawn kiho nawn lo in amau phone ciang en tengtang ci mah. Tua zah takah i lunggulh pen i Pasian thu ah maw, tua zah in lunggulh leng bel hong kaito bangbang ding hi ve. A hiang i sungah i thum tampi pen maw, a kimang kha khol lo vive tam kithum lo ta in ah. Mi ciang khawng peuh en in ah, a tua teng tawh i hun beibei, Sente khat in, Sente ko, ya, ding nu tawh ka lawm hoih uh khat nupa ko om in ah. Aman Doctor Pau, amau nidang a California a Silicon Valley kici computer bawlna ah a nupa uh a semsa hi. Tua lai a khasum khawng a tam tuak dan zen deuh. Sports car dollar 70,000 man khawng ka tangval lai a lei a tai vang khawng kim ka hi ci maw. A yang hong piangthak ciang tak ciang amah Lai Siangtho sim in ah tua Pasian nasem a om ahi. Aman ah Sente in ah Facebook pen sumbawlna ka zang. Namdangte in ut lo teng kisam lo teng koihna zang ci hi mah. Ko Sente in ah Facebook pen sumbawlna zangin zong met mahmah. Ai a dangte Zomite in sagil khawng i bawl pek. Na duh leh pai lo khawng ci maw. America khawng ah tua sagil khawng khai ko in a duh leh pai liu a cih mawk pen lo. Nau nei thakte a, a nau zong kipuah mel nai lo khat. A mai khawng hi piupiau lai. Nau suak tung khawng ama mel mahmah zong, siang, tawm khat na hah deuh le hoih ding hi a, lungdam lua in ah, pawlkhat bangin a nu maw a pa maw cih zong sel lo in ah, tua khawng tawh hong lak len lam cih bang om thei. I Facebook zat dan pen eima Zomite tunna ciang, i tunna ciang kithei mahmah i Facebook i zat dan. Na khempeuh Facebook khawng a koih ding zong i sak zong lamdang veve maw. I lo kuanna khawng peuh koih zanzan, a kuan zong koih lo kuanna en nuam ding hi a. Maw, a gentehna ah sing lamdang khat, suang lamdang khat. Ahih kei leh na lamdang ciamteh huai i sak khawng i koih leh cih lo. Tua bel thu tuam maw. Bangbang hi leh tuni a kong gen nop tak pen, leitung vai ah banga i kizat dan tuamtuam tampi om ahih manin ah, i leitung huih mun in le Pasian thu mah in zong hong nawk a, a lungdam huai mahmah pen gamdang tung Zomite pen in ah 60% maw, 70% zong kici leh, deih bawl leh 70% ciang muangin biakinn delh tangtang, delh tangtang. 30% te pawl pen casino khawmpi khawng a na paipai cih bang, bat ding teng mah, Friday nitak a maw, a sum, banga a bill uh, a nipi kal khat nasepna bill tawh tua gambling a lungsuah, zan tua tusuah, hon khat bel om hi ve. Gamdang a tum hang tum kei zaw leh hoih gel ding hi ve i cih tam mah. Mi khat bang mun khat a koh kim, biakinn thu gen ka nih uh a, ka pusuah uh leh a biakinn mai-ah T-shirt kang khat sit ni mahmah tangval khat a zu kham. A tua pen lawm aw, na nu na pa te na kong khat a pau gamdang a om sum hong khak hong ci ngel ding hi ven maw ci i lungsim a om e. Hi pawlpi makaite thu ngetsak ding ci zaw mah lai. A tua hong kikhawm nuam zong hi lo. Palikte hong matsak ciang ka lung dam mahmah ci. An nek ding na na nei, hiah na ding mun nei. Tua lo a, inn nei nawn lo. Maw, inn nei nawn lo in, mi inn teng a biak kawikawi in, a cimtak uh ciang mun dang a va biaksak zel cihte pawl khawng, honpi khat nei ta hi tu. Homeless i cih pen, mikangte bek inn nei lo na sak uh leh tun, ei zong gina kei leng inn nei nai lo in homeless man ta cih bang tampi om e. Inn nei nawn mah, inn nei nai lo a nei mah, nei nawn lo ding zong i om ding lauhuai mahmah maw. Tua lakah ute naute, i nuntakna Pasian mah in hong makaih ding a thupina, a thu ka theih ding hi kei, a khut ka let ding hi zaw cih la pen mikang la pan a kilet hi. Agape te sak hi. A la mah, a la pen in a ngim tak pen Pasian kizopna uang gen nop lua in a, a thu ka theih ding hi ci zen le, a la puak in puak hial in a ci masa hi lo kei. A yang hi cin tanglak le uh teh kisang hial in a, hih in bang hong tum thei hiam cih leh Pasian kammal pen nisim nuntakna dingin a zat kul kei. Kei Jesu kiang pan sim khin tang, Jesu tawh kiho khin tang, a Lai Siangtho kizat kul kei, sim kul kei cih khawng piang thei e. Tua hanga bang hong om hiam cih leh, hih lai-ah Pasian kammal Lai Siangtho pen thupi sim lohna, ko lama vanmi hong pianna, hong piang vanmi tawlkhat sung nei kei ve ua. Bawng hong bawng van bawng go ci. Ka mai sai vanmi ten khawmpi nei, vanmi khawmpi. Ka lai amau thu bang i nget cianga en an ne ding thu ngen dina. Thu i nget le amau hong nuihsan hi. Na mai-ah om Pasian in an hong pia khin zo pen nget kul nawn lo cihna. Amau pen tuate khempeuh zo khin kici hi ve ua. Tua pen bang gen hiam cih leh sun an pen maw. Tun naupang ten tel nawn khen cin. Sun an pen i neu lai in a, nahtangte khawng tawh kitunsak ei. Nahtangte tawh tun hon khat om lai kha ding hiang in a, nahtangte tawh kitun in tua i buh le i meh pen i nek zawh ciang a sunga teng kine in tua a hawng pen, a tunna hawng pen, a nahtangte pen kipa hi. Hih pen a uang gen dan pen Jesu na nek nak leh a nahtang hawng pen, a nahtangte pen pai ding hi ci. Lai Siangtho bu ah bang om, Jesu. Jesu na nek khit nak leh a Lai Siangtho kul nawn lo ci mawk e. Tua na sang uh. Tua tan tu ni. A sang pan tak tak. A sunga na sun an ne a sunga a buh a meh pen na nek nak leh tua a tun na hawm pen, a tun na a kituamna pen pai ding hi leh. Tuni-in ah tua tan khawng tun thei. Tua hangin ah Pasian kammal pen thupi sim lohna, khapi lua in Pasian kammal sim thupi sim lo cih pen a lak bawng hi ta. Tua khapi lua in Lai Siangtho bangmah a mu nawn lo cih pen khapi khial ahi hi. Tua kha pen Lai Siangtho a kigen kha na hi lo kha thei ahih manin ah, tuni a i dam nading, i minam mukdam nading, i pawlpi dam nading ngimna tawh hih thu a kuamah mimal a pawlpi khawng a kikap hi lo maw. In ah a tangpi thu a i nuntakna i genna hi. In ah Lai Siangtho cih tawh kituak lo kha ngimna cih khenkhat. Inn siansuah ciang hal ding pawlkhat bel om thei mai. Ko bang, kei bang, ka neu lai in ah, ka neu lai in ci leh, lawki inn khat pawlpite in siansuah in ah, tua a dawi bawm uh nau khawng cing khawng tawh kiphan, a sung a bang teng, a vom a kang ei, ka lai sai, a hi bik bek tam mahmah a sungah. Tua pen hong halsak ei ve uh upaten. Pawtna na kei ei ve. In ah, a tuate pawl pen hal ding hi mai. Ahi hang, man lui khempeuh hal cih khawng. Ei sungah i thusuak paidan pen a koi, a dawi in a zat man, dawi biakna man a om a, dawi a sungah lut tang hial ahih leh bel siansuah hun mai uh teh. Ahi hang na khempeuh siansuah ci-in ah, inn sung khawng ah, i u maw sang zan puan khawng, pai hun ci na hiang, pai hun hong ci ten na, na pulipit lel cih bang, na ciahpih lel cih bang hong om thei. Tua ahih manin ah ei nuntakna ah tuni a i zat khenkhat, Lai Siangtho sim loin kha bekbek lamah, a aw bekbek zak ding, thusuak bekbek a kinga ding cih lamin pai leng sau kipai mahmah thei. Papi khat in ah, tuzah ka mang in ah, Pasian in ah, a innvengpa kiangah, nang zi le kei zi kal khat sung kikhel ding cih om hi leh ci maw? Bang a vanzat. A tua a innvengpa zong a pawlpi mi khat ahih tak ciangah, tua bang ahih mawk lecin a zi kal khat kikawm tuak ci ni. Ama zi pen a innvengte kiang va giakin, tua bang a. A tua a kal khat cin ding ciangah, ahi lai-a, a innvengpa a mang nei lo pa in, hih pen piang vet kei. Ci-in ah, a u pawlpi makaite kiangah gen leh, pawlpi makaite in ah thukhenna bawl in, mang pen tua bang a mang na om kik uh leh ko zong ko masa un, ci a, Lai Siangtho en un zong ci lo lai, ko hong ko masa un, man hiam man lo hiam ci hong sittel ding hi ci. Ute naute, leitung pen maw, na khenkhat tua dan a na kipai vang lak leh a kilawm lo tak paipai, a kilawm lo tak. Nupi in papi kua cih khawng, papi in nupi kua, i zi kua i bek leng zong thu khat, mi zi khawng kua hanhan cih pen leitung Pasian um lo ten zong hong en leh kilawm a sak ding hi het lo, om thei. Amen. Tua hangah i nuntakna hih thu i gen ciang eima nuntakna kipuah nading, tua kha tawh kidim un cih pen kitelkhial baih lo a, ahih kei leh a tua teng khawng kha tawh kidimna sakha i hih ding lauhuai i sak man hi maw? Ina, Korinte kha mitna tam lo na na en ni. Lai Siangtho sungah pawlpi tampi na na om ina, pawlpi sungah Galatite pen thukham vai-a buai simin, Paul ina thukham le hehpihna tawh kikal thu limgen mahmah ina, A Rom pen ah sawltak Paul in ah Pasian mai-ah midik a om thei ngei lo ding pen Pasian hehpihna hang bek a midik, dik kisakna i ngahna le tua dik kisakna hang a Pasian mai-ah siamtang i takdan, tua thu lim gen in. Hiah Korinthte pen kha bai mahmah hi le ua pawlpi mipi. Paul in ah kamtuan pau cih khawng laikhak dang a let vet lo. A hiang hihte pen amau zong a tuamtuam, kha bai na tam mahmah hi. Zong kha sang kisa mahmah uh hi mah hi thei. No. Ute naute, sang kisa mahmah in a buaina uh Paul in ah dawnna vive a dawng ei le a dawnna vive a laikhakte. Kong pai lai-a nong dot uh cih amau kikal a tua pawlpi buaina dotna le dawnna tawh kibang pian. Tua tuni in ah, Korinthte a panin ah en ding le kha mi mahmah napi un, a thu dan a kha vai-ah sang kikoih mahmah napi in ah, a hiang tua kikhenna, Paul kikhenna tam mahmah. Apollo pawl, Kefa pawl. Tuni a sawltak Paul in Korinthte kiangah a gen, kha mi mahmah na kisak uh leh a taktak a pawl kideidanna khawng kikhen zinzel in kha mi mahmah ci om thei kei a ci nuam ei Paul. Tuni a Zomite zong kha mi mahmah ciat i ne taktak a, teek theihna bang om leh pawlkhat a i teekna sang zong sang zong pian le kilawm. A hiang kigawm thei bek lo hi le. Lamdang mahmah. A koi pan a i puak ciat hiam lo thei khang. Khangluite cih dan le man ta kha gah ka nek man maw cih hiam a bang teng a, na a luang lian lo ko ciang cih kampau khat nei le maw. Zomi nuntakna i lelh mahmah khat pen, la khat in ah, ko lam a la khat in tam semsem leng a nuam hi cih la khat nei kei ve ua. A nuam semsem hi cih la, sangnaupang khuapi khawng a kisa damdam hi. Ei a pen kikhen semsem leng a nuam hi, semsem leng nuam hi ci leng kilawm hi. In kong gen nop bang ding a tua pawlpi gentehna hong zang ka hiam cih leh Korinthte zong kha thu ah sang kisa mahmah. A hiang Paul in ah a taktak a no sungah kideidanna tam lua ci hi mah. Kha mi hi leu cin hih ci zah in kidei kei un teh ci hi. A taktak a i theology khawng tawmcik khat kilamdang hiuhiau pawlkhat om mah in teh. A hiang tuate pen vantung tun loh nading vai hi peuhmah lo in, ei a te ei a siangtho zaw deuh te, ei a kha mi zaw deuh khawng cih khawng a kihuai tungtung hi leng kilawm. A taktak a a kituam huai tangtang pen leitung nitna sungah nin kha ni cih man a kihuai leng phamawh lo in ah maw. A hiang eimah ang sung khual man a i kihuai te pawl a i kha mi lohna, khuapai khawng a i beh pai khawng a i kha mi lohna. Zomi khempeuh kihuai hi leng lo thu khat in ah i khuapihte ciang i luh lo theih lo cih khawng a pai ta. Lai Siangtho ong khat pen ei khuapih teng in i vak ding a mu den cih bang. A kha mi hiam, Pasian in sam hiam, amah bangzah a Topa tawh kizom hiam cih zong om lo. I khuapih pa i ciang i uh lo theih lo ci pong maw. I pawlpi phuh dan limlim zong phuh khial pianpian mawk hi. Khuapih pa i man ding cih khawng. Ai kei i beh pa hi in ah, hoih kei mai uh teng. Ai a sanggam teng bek in i dinpih kei leh cihte pawl khawng. I pawlpi pen phattuam ngaihna, phattuam ngaihna cih pen ko lam ka lam ten ka zat uh in ah, Lusei ten tlawm ngaihna cih pen maw. Tua tawh hanciampih mawk cih bang om thei. Tua ahih man hiah kikhenna, Korintu, Korin kha khatna a lian 1 a neu 10na le a ban a sim leute, Paul in ah no sungah no na pawlpi dam lo hi. min tuamtuam in, makai tuamtuam, Paul zui pawl, Kefa zui pawl, Apollo zui pawl cih dan khawng a, ko a pan a degree sang zaw cih khawng a na kidem lian mui nam maw thei khang. Ahi hang ko sia khat nei ing in ah, amah pen America pan hong zo hi in ah, MTh zo sinsen cih khawng, aw Topa tawh Pasian kha sung bangzah kibual hiam? Pasian aw a zak bang hiam? Topa tawh amah kizopna, mawhna a taisan tangtang hiam? Leitung sum le pai zong a zong masa hi lo a, Pasian zong masa sia hi hiam cih khawng ngaihsut huai mahmah hi. Tua hi lo, i Pasian thu pen na tam tawh kihel lua hi. Maw, tua a nihna, a pawlpi vai in le kitot kiselna, hiah a lian 3 a neu 1 pan 6 tan a, hih ci a ci ve Paul in. A kum thu in en ding hi leh, khangham bangah kong hopih ding a kilawm hi. Ahi hangin, picing bangin kong hopih thei kei in a, naungek bangin nawitui tawh kong vak hi. Bang hangin ci gen ei. A hang pen maw, no sungah nam nih nam thum gen, kitotna om, kihazatna om, kituambawlna om, tuate khempeuh na zat sung uh naungek hi uh teh ci. Ahih leh ei zong upmawhsa sangpi tung i kisak leh, Sawltak Paul in tua dan in hong gen leh, no kum 100 centenary mualsuang khawng khut vangvang te aw, na kidei dandan uh en leng nawitui mah dawn lai le uh cin kilawm hong ci le kilawm maw. Ina, tuni-a i tunna ciang nawitui pen tun bang, hiah Sia Khai Bawi ina, Papa aw, nong tun uh ciang, bang meh khawng ne thei a, bang meh khawng ne thei lo na hi uh a cih dotna hong dong kha hi. A gentehna in ah, ko maw, nawitui duh peuhmah. Kong tun uh ciang, bawngnawi honpi khat hong pia le uh teh, tuate teptep le uh ci mawk leng bel, hihte siate nih pen hong zin nawn kei un cih suk pah ding a hoih ei le kei lo. Bawngnawi bung bek tawh. Nawitui ciang dinmun leitung vai-ah na na om ahih leh, Paul in hihte zong a kha dinmun uh nawitep lai uh teh, kihazatna hau uh teh, kitot kiselna hau uh teh, kibawm thei kei uh teh. Maw, tua ahih manin ah Korin-te aw, a na khalam dinmun uh a man takin en ding hi leh, no pen nawi nete hi lai uh teh. Ute naute, tuni lam le dian Pasian min tawh a lam a diang ding a Topa in deih. A lam a diakte a nang hi lo bek lo a, dinmun kiangah, kong nupa ka gen thei zel khat uh pen, i mi i sate in ah gam nihna, gam thumna i tun nadingin ah haksatna tampi pui hi ni man maw. I kah gawp, biakinn sung khawng ah kah gawp khawng damna hi. Kha damna, lungsim damna tam lua. Ei i sungah na tam lua, lauhna tam pua lua. Maw, patauhna tam pua lua. A gam thumna khawng ah zong a gilo hon mah tawh tung khawm lai uh ciang, galkap bu na sem, galkap na hi lo. A yang gal inn sungah galkap bu dan a, ni khawng a ci leklek hon khat tawh tung ni ciang, ginna thau luai. Kong gen nop pen, tua kahna, lamna cih khawng Pasian min tawh Topa kha in hong lawn le hong lawn bangah i kipulak a, i lo hong ama deihna bangah eimah i kisunkhiat bel Pasian deihna hi. Ahi zongin ah hih lai-ah i gen nop tak pen, kha mi mahmah dan a kingaihsun in a hiang, amau nuntakna ah lah hazatna khong tawh kidim cih bang om thei. Tua hangah Jesu in Johan a lian 17na, Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin, kei nungzuite khempeuh in amau zong pumkhat ahih nading hong ngen. Pumkhat ahih nading uh bang hang a ngen hiam cih leh, tua hi leh leitung in ah nang tawh kei i kizopna amau tungtawnin a tel ding hi ci maw. Tuni in ah i nuntakna i tun na ciang pawlkhat, pawlpi vai khawng ah, i minam vai khawng ah zong gen toto lai kha ding hi manin, tua mit tawh na na ngai, tua bil tawh na na ngai uh a, eima kibawl hoih nading a sia paupui na bang teng hong gen gawp hiam aw, a ci zong hi ki-om thei. Ahi zongin ah tua gen kei leng a gen ding kitawm mahmah hi man. Kei Pasian na ka sep zawh kum 42 kita in ah, ka gen ding hi ta zong a sa hi. In, a kum thu ah zong, kum 70 nai to ta ka hi ciang, evangelist a ka vak lai-a ka hangsan dan pen, tu khawng ciang ka et kik ciang bel, hangsanna ci ding hiam, deihsakna pen, mi deihkhop ma na kici. Ahi hang tua hun khat na na om e. Tun ka et kik ciang puah ding tampi nu e maw. Puah ding tampi nu. Tua ahih manin ah amau kitawh kiselna khawng tawh na na ding uh ahih manin, innkuanpihte tawh mawhna a bawl zakzak khawng om ei ve pawlpi sung. A pa zi neute khawng tawh a na lum zakzak uh. Leitung mite in zong a zak lo, no sungah om hi ci nu le pa vai-ah. Hih i gen ciang, Mizo gam khanlawhna khawngin khenkhat ah zong a puaksuak, khah sungah amau khul ding ci-in ah a kituam uh huai saupi a tung om ahi. Bek lo kha tawh nang kha le kei kha kingai ci-in amau kingai na hi vive. A kha kingai hi loin amau kingai na hi vive, mi zi khawng, mi pasal khawng. A na khempeuh kha i mawh pong hang Pasian kha zong dah mahmah hi mite. Amen. Maw. Tua bang khawng om zanzan e. A kha thu a la, a sensangsak mahmah. A hiang la, ama tunna taktak pen bangmah hi het lo. Korinte, leitung mite na thu um lote, amau Pasian thei lote na a zak lo. No sungah a kizak om hi. Tuni-in ah nu le pa kikal khawngah khami cihte in mawhna nu le pa kikal lunggulhna nei lo hi lo in, a hiang taisan taktak. Ama zi bek mah, ama pasal bek mah tawh nuntakna zang ding a taisan taktak ei. Amen. Tua lo a, a kilem khak leh cihte pawl pen khami na hi lo. Dotna zong kidong ei ve, ZZA khawmpi ah. Papi khat in ko kiangah, a mun zong gen dan ni na. Pasian in a zat mahmah khat om. Thu gen a pai. Zong lawhcing mahmah mi piangthak mai. A hiang tua a thugenna lak khawngah a numei a zuite khawng a simtham khawng a lupih maw lupih lo maw cih a thu a bel gina beng lo hi tua. Inn a tun tak ciang amah sum pua king keng le lai tak ciangah zu dong hi tiat in ah a zite kiangah pau lo sum hong pua king ci lel. A tuate pen zak toktok le zel mah ding hiam? Mi piangthak zel buang lai tak ciang cih dotna om ahi. Pasian in mihing zat theih loh ciang suang zong zang ding ci ve Pasian. Maw. Balaam te in a muh loh hang a, a la no in a na mu mahmah in a la no khawng pau lian. Ka mai-ah tua namsau tawh vantungmi ding ka muh man a pai lo ning ci ve, Balaam in a la no pen a sapsap ciang. Tuni a maw, leitung vai-ah sangpi tung i kisak hang, kei kei a kipan a i kisin ding a thupi mahmah pen hih nu le pa kikal khawng a zong sianthona, Keimah Zomite pen nidang pek pan khual a zin uh ciang, ahih kei leh khual i zin ciang ci zaw leng maw, papi lam kigel kei ni maw lo. Zi nei sa hi lam khawng gen dan khawng ni maw. I khua kang teu leng kitangpausak nuam hi leng kilawm i kampau dan pen maw. Tua ahih man tuni a kha mitna in ah a ni pen ni hong cisak a, a hoih pen hoih hong cisak maw. A hoih la bang, a hoih lo la bang ci om lo hi ve kha vai. Pasian vai ah siang sitset leng, leitung vai ah bel kipawlh gawp, kihel to gawp, tua bel om mah in teh. In, tua bek hi lo in ah, amau leitung bang a, leitung zum kong bang kong ah kihek in, sawltak Paul in ah, na pawlpi buaina khawng uh, na mimal buaina pen uh leitung zum kong mang kong a kipuak ding hi lo in, no thu umte in ah na khensat ding uh hi. Vantung mite nangawn a khensat ding, vantung mite nangawn mai-a thukhen ding a Pasian in a Tapa tawh na hong tat na hih lam tel un ci. Ute naute, tuni a i pawlpi khawng a buai ciang a, registration kumpi a i min kumna khawng phiat kul phiat loh zel cihte pawl neng nong khawng. A leitung kipawlna bekin zong kilawm masak loh ding, a yang ei lakah om thei. Zomite tua lai-ah a mimal kuamah i genna hi lo. Upa khenkhat bangin a pawlpi amau a tung masa hi ciang, pawlpi na pan registration kumpi ah zong min khumna khawng zong, ama min khawng tawh zong na khum e, min zong nei nai lo kha thei ahih ciang maw, a pawlpi pen in Zomi church hi maw, a bang maw cih zong kipuan nai lo in kikhawm lingling phot in ciang cin ama min khawng tawh na khum. Hong picin tak ciang a min khek ding cih khawng ciang zong tua a upa pa ut lo cih khawng. Amah a pawlpi pen kei a hi a ci pawl zong om leuleu e. Ka ut ciang ka phiat thei hi a ci khawng om zamzam e. A laisai. Jesu in a sisan tawh a tat pawlpi pen keima phiat le keima khuh om ngei lo hi. Jesu in a khuhsa hi ve, singlamteh tawn a khuhsa. Tua ahih man en tua i kikhop lingling pen ei phuh hi lo le, en na makaih kha hi le maw. A na makaih kha kihi a, a taktak a ei tungah kinga ding hi lo. Makai khat tungah zong kinga ding hi lo pawlpi pen. Pasian Jesu tung pek a kinga ding hi le. Pen khat ka ut le tawpsak ding cihte pawl khawng tawh vai a om ciang hong nawngkai mahmah. Tua ahih man zum kong mang kong kitu nei ve maw Korin te. Thubuai a nei uh ciang amau na kimaisak pakpak tuan lo uh in ah, thungetna tawh bang a zawhna zong na na nei tuan khol lo uh in ah, amau zong thuman a pen ding, kei a zong hi ding, tua bangtan a na tun man un ah Paul in ah na zadah mahmah. Zahmawh kumpi pulam ah thupi sim lo. Nu le pa kikal vai khawng ahi zong, sepna bawlna khat peuhpeuh pen a pualam vai ahih manin ah, i sunglam vai hi lo ahih manin ah, ci-in ah pawlkhat in na thupi sim lo zong pawlkhat om ci hi ve. A Lai Siangtho i et ciang maw, in nupa nuntakna ah na buai ahih manin ah, a lian 7na Paul in ah zi tawh kisai, zi om ding dan, pasal om ding dan kicing taka gen, nu le pa kikal vai nangawn gen. Tuni-in ah innkuan sung nuam i cih pen i nupa kal khawng, i ta le nau tawh kikal khawng ah a nop ciang innkuan a nuam taktak hi. Pawlkhat pen Pasian sungah lawm mahmah napi a inn sungah bangmah, bangah a inn sungah bangmah tua a lawpna pen zat thei om lo cih bang om thei. Pawlkhat teng gospel paipai in a inn sung mah pai ngei lo gospel. Maw. Tuni a, hih lai-a innkuan thu, innkuan ah na buai uh in, nupa kal ah na buai uh in, kuan thu ah na buai uh in, Paul in ah siang tak a hilh ahi hi. Tuni khamutna nuntakna pen ah khat le khat tungah i cihtakna bek hi lo, i thuak zawh keikaina khawng, nu le pa kikal khawng ah i kithuak zawh keikai khawng zong Pasian deihna hi a, kei i ut bangin cihte pawl tawh, banga, i nupa nuntakna kizang thei lo. Tua bek hi lo in ah hiah, nupa nuntakna buai, nek le tak le nek loh ding a buai, ne ding maw, ne lo ding maw, sa ken khat pen, sumbuk ah kizuak ta, lei ding maw, lei lo ding maw, bang hang hiam cih leh sumbuk ah zuak ma in ah milim biakna na kikoih masa. Milim mai-ah na koih uh, tua pen hong pua uh in ah, milim mai-ah, tawlkhat, apna dan khat nei. Tua zawh ciang hong pua in kizuak ei ve. Tua pen, tua milim mai-ah kikoih khin ahih man, ne ding maw, ne lo ding maw cih hong buai ei ve ua. Paul in ah, tong ding mahmah in, na nek ding uh ciang, koi pan a hong pai cih hong kankan se lo in lungdam ko in ne un ci. Maw, sa siang maw, sa siang lo maw. Tua hi laitak sumpi i ap ciang zong maw, sum siang lo cih khawng kul sese lo hi. Ai, a sum siang deuh le a sum siang lo cih khawng lo khen hi leng kilawm sa hi la. A taktak a tung lam a pan thei mahmah in ei pawl in i gen toto kul khin khawng lo hi. Na pi nek le nek loh vai khawng, nu le pa khawng a na buai in ah, lukhuh, numeite in lu a khuh le khuh loh ding vai khawng a zong buai. Pawlpi sung khawng ah, lukhuh ciat ding hi cih nangawn hih lai pan a kilak, kilak hi a in ah, a khuh pen sia hi ka cihna hi lo hi. Ei a, mi khempeuh zat ding ahi hiam cih pen Sawltak Paul in a lai gelh dangah na na gelh lo. Bang ding a hihte kiang lukhuhsak cihciah hiam cih pen, bang a context maw, a tua Korin pawlpi kim a, khuasunga thupiang, biakna, namdangte biakna, milim biakna, numei kizuakte, numeite nuntakna, zana, zathum zali, numei kizuak a vakte nuntakna, tua a sum kizuakna pana a sum muh pen, tua a biakna a hong khuakikte nuntakna khawng a et ciang Paul in Khristian numeite kilamdang le dekna nei ahih tak ciang a maw, tua khawng, pulakna in, mihau in sacrament a nekna a zang hi a, en nekkhawm bawlna pen en tuni in ah, a tui tawm khat, bang a, a hawm un lo them khat tua tawh ne ziau. Amau bel a an nungzuite in Jesu in a zat dan pen nitak an hi a zat. Nitak an hi in ah, tua nitak an pen a khomun le a lenggah zu pen tawm khat na na koih khia, a dang teng a ne ding, an ne ka ne. Tua zawh ciang Topa in tua khomun pen, tua ciang tua lenggah zu pen zang ahi ve. Korin ten zong an ne in, a mihau ten an tampi ne, a zawng ten nek ding nei mel lo ahi ve. Tua bang lakah Paul in ah, nekkhawm tawh kisai, na pulak hi. Tua, Pasian kha letsong pen lianzaw neuzaw cih om maw cih dotna khawng om ahi. Tuni in ah, i nuntak dan tawh kisai in ah, et dingin nei. Thawhkikna tawh kisai zong, pumpi thawhkikna tawh kisai zong na buai uh. A lamdang tuam ding a khemna. Tuam ngiat, tu laitak Africa khawng ah, evangelist khenkhat Pasian in a zat, pastor khenkhat Pasian in a zat om tham. Ahi hang, a lauhuai mahmah khat pen, ama a pen ah misi khawng thong hi cih ding. cihte pawl lunggulhna lian, lian lua ci. Ama vai a pai leh mi dam pah zungzung a huang i tun ma nangawn in kidam cih bang om thei. Ute naute, mi kha tante thu tuam in a, nang le kei in a i et ding i deihna om ahi. Topa Jesu pen dawimangpa in a khenna thum lakah a laizang pen ah bangci hiam cih leh innkhum bangci ta, a sang pen mun ah, koi lai innkhum ahi tam? Biakinn, Jerusalem biakinnpi, tua a tau a sang na pen pen tung pan tua suk le ci. Vantung mite na khen in a, tua suang a tak loh nadingin vantung mite hong dom ding hi ci ve dawimangpa. Topa Jesu tuak suk le a khe a tak dawp tam, a guh a tang tam, mihing vai in kidong ding hi le. Bang dia le dawimangpa hi lai khen na. Thu mangsak nuam. Bang e? Thu mangsak nuam. Thu mangsak nuam, lungdam ei. Thu mangsak nuam. Tua lo. A khen na masa pen a gilkial mahmah maw. Hong mun suang, hong mun suangsak in. Ne le. Tomcik a eima duh le deih ngah ziau nading a khen mai maw. Instant gratification, Lai Siangtho siamten Mikang pau a ci thei in a, ei telsiam dingin lamdawt, lamdawt a hih ziau ding. A gilkial ahih ciang inn pai dih dih ding la sau lua. Gamkeu lakah ni 10, zan 10 ni hong man tua suang pen hong mun a lim mahmah suaksak thei lua. Ahi hang Topa'n na suaksak lo. Nong zong khami na khawng thakhat thu a khami mahmah khawng na um thu hiam? Zan khat thu khawng a langlut galkap gen in gen leng langlut a kikhawm pen general tan kap to man. Ka lai. Tua bang om lo hi kha. Tua ciang langlut a kipan a khat khit khat kap to hi ve, thakhat khawng a captain zan khat thu a zam to cihte pawl om lo. I thumanna zahzah pai hi. Pasian tawh kikal. Tua ahih man tua khamitna pen thumanna, sungtawng thumanna tawh kisai mahmah. A pualam muh theih, muh loh om man teh, a sungtawng a thumanna in sai mahmah. Ahih manin ah tua a tuam ngiat Topa Jesu pen hua pan tuaksuk ve ta hen la, bangmah ci kei leh min lamdang sa lo ding. Ka lai, hih hi lo maw? Hua pan a tuaksuk a bangmah ci lo. A gentehna kung fu siamte bang a damdam khawng a kisuk hial hi leh lamdang sa lo ding e. Tua hang a tua Henri Nouwen pa in a, The Temptation for Spectacular ci maw. Lamdang, tuam ngiat in, tumdang in, cih tua khemna. Ama Pasian na, ama nasepna maw, tumdang ve aw, cih ding a. Mosi in zong ahi zong ahi lo. Mosi zong tuak zanzan lo ahi ciang maw. Ahih kei leh Joshua te khawng in zong ahi khak lo. Hih in, inn khawng bung pan tuaksuk in bangmah ci lo. Tuni zong maw, ei sungah tua bangah ama a tuam deuh hi ve aw, cihna khawng kidemna tam mahmah hi ve. Tua pen Topa in ah na nang ei, Pasian kammal mah in, yeah, the temptation to be spectacular, ama a tuam ngiat ei, ama vai tuam ngiat ei cih pen Topa in ah a taktak a hi thei lua. lo. Ei hi leh, kei hi leh, Jerusalem ah tung hi pian dingin, Judea gam sungah dam lo khempeuh na dam maw ci leh zong na dam lel ding hi. Ai lai ni ha lamdang hi ci ding hi. Ahih kei leh ha na pai ding in ah, tua a lum zengzang teng tho mawk ci leh tho mawk ding hi. Ka lai tua hi leh Topan tuate khat zong hi lo in, ama kiangah dam lo a damsakte zong ama kiangah a ngen teng bek damsak hi. A dang teng dam hi tuan lo hi. Pas tua lam i et kei leh ei ut ding dan bel bang a, bawlung etna tualpi ah 50,000 bang om ding, khat khut khat bei hi ciah zak in ah, pu ziah ziah sak ding. Ei lamdang hi bang mu ngei kei hang hi. Na muh ngei loh mah hi ve, hih dawimangpa khemna. Ute naute, pu ziah ziah sakna sangin a thupi zaw pen mawhna khat ka taisan a, vanleng na nei khit napi a gukna khawng ngen tantan a, yanga kha vai a lam in a ut bang a nuisak kuksak. Tua pen kha mitna hi lo hi ve. Tunin a mimal a kawk lo a, yang a thupai mi kong gen. Tampi om khin, zum huai lua. Mikang sung khawngah zong cidamna lam ahih vang lak khenkhatte bang a taktak a wheelchair a ong kisawn khenkhat bang a kilim nei om ci hi. Ken ong sam ding in ah, nang wheelchair a ong pai ding. Tawh, ken thong le sak ding in nang ding ding in pai khe ding. Khat pa a bang gold maw, suai, suai bu pen thu ngen le ong ke ding hi ci maw? A biakinn sungah tua a suai bu, lai, tua suai lim lai pepa om hi ven maw? Tuate hoih taka vuisak a kigawi in dia, a ceiling a numei khat in na ngak ei hi tua. A tua pen ama ong ke ding hi a cih ciang a, hua in a sungsuk ahih ciang a, a lai sai. A halleluiah tam peuhmah hi tua kei ve. A tua nu pianthak ciang a man mi a nei ve tua. Tua hun lai a kei suai a sung a pai ding a, a om khinkhian ka hi ci. Bang ding a tua ong gen ka hiam ci. Kikhenna tam. Pasian vai het lo, i minthan nang khawng, i deihna, evangelist lak a zong kei a, a ut ciangin a, bang a, na lamdang bawl ziahziah lel cih khawng, ute naute, Sawltak Paul lungdamna thugen khawng tawh kigamla mahmah ta hi ve, tu lai lungdamna thugen. Na hau nuam hen pai hi. Ute naute, kua hi a hau nuam lo. A zawngte pen hi kua ki-ut lopi. I pai mah khengkhang kei dia. A hiang Jesu in hau ding hong gen lo in, vanmi hong suaksak ning ci hi maw? Na ten na leitang pen ka gam hong suaksak ning a ci hi maw? Sum le pai hong pia mah inteh, nisimin hong pia ning a ci hi maw? Vasate en un, huate sangin manpha zaw uh teh, ka nuntakna pai tang, pai hiam in a om tang ni. Tuni-in ah tua i tunna pen tua tuam tam lo, tua phat ding tam lo. Tua ahih man hih lai-ah mite muh dingin lamdang a sak ding ngaihsutna le hanciamna tam lua. Kha mi zia le Pasian nasep zia kilamdang tuam sese dingah mihing lam pan hanciamna maw. A thunget dan sawt ngen cih khawng lamdang, Pasian a muan hi. Zangkhuai ngen cih khawng zong Pasian a muan hi, lungdam huai lo. Ahi hang a thupi pen ah a kisam mahmah pen, a taktak a mawhna pen mawhna mah i cih ngam. Jesu hong tatna pen sisan mah hi ci a, mawh kisihna tawh ama kiangah pai a, i pianthak zawh ciang zong a taktak a ei pen piangthak thak honpi kihi. Ciampi tena zong piangthak. Papi khat gen dan leh 12 vei piangthak ka hih ciang khat vei na man na nong ding hiam? Ci zezen e. A tua bang zezen. A maban a Khristian nuntakna paitona, nungzuihna, ka Topa ka zuihna, Topa a dingin bang ka sum ngam a, Topa a dingin bang ka pe ngam a, Topa a dingin bangzah ka kipia a, tuate sinna om lo mah. Ina, i nuntakna, tua nungzuihna tawmse lo in, a kim tengah pianthakna hu teng mah tawh kihial lehleh hi leng kilawm. Ina, hih lai-ah eima letsong kha piaksiamna Pasian minthan nadinga zatsa, ei minthan nadinga zat kha zong lauhuai mahmah. Thu kong gensak ding leh India gam a thungenna tawh na lamdang a sem mahmah hon khat om ahi. Khatte mah in a thu a ngetsak peuhpeuh ding leh a ngetsak ding a minkhum man pen 1000 hi phot. Sum 1000 piak ding hi phot. Tua ciang a nget ding pen a thunget nading a khauh mahmah bang hi leh a sum tam zaw deuh. Ai a, a khauh khol lo hi leh zong a sum a zi khawng om ta hi. Nupa kal kikhen tektek cih bang hi leh tampi hi mai thei. A lai. Pasian in letsong pen letsong a zat ding pia hi. Mi na lungdamna tawh hih ka lungdam luai, ka kikhel in, ahih kei leh ken tanpha ka tangin kiphawkna ka nei ci-a lungdam mana a piak ahih leh bel thu hi. Tua zong letsong mah hi. Tua cih lo, ken ka letsong zangin kei a hizah kong zat ding le cih mawk pen ahi thei hi lo. Maw, tua ahih man hih lai tuni-in ah, kha nuntakna tawh kisai, kha sung nuntakna tawmcik kinah gen ni-in ah, khatna gamtatna le gahsuahna hi. Gah cih ciangin ah nek theih lam ei, nek theih loh gah hi. A phatuam gah lam ei, a phatuam lo gah cih om ei, gah zong. Tua ahih man gamtatna cih kammal pen pawlkhatte in ah telkhiat thei in ah, Sia Pau Pui in ah kha sung nuntakna pen gamtatna ci ei cih tanan na lak uh leh tawm lo mai thei. Ahi hang kha sung nuntakna pen kha in ah kei hong makaih tak ciang ka gamtatna pen tua kha deihna bangah gamta ding cihna ahi ka gen nop tak pen. Kei deihna bangah ka na gamtat gige pen hi nawn loin kei pa a si hi. Galatia lian 2 20-na, kei a si hi, ahi hang tun ka nungta hi, tua pen Khrist kei ah a nungta hi. Pasian Kha in kei ah nungta ahih man tua Kha in ah kei hong gamtasak maw. Gamtat pha a siangtho, beel siangtho ci tektek. Timothy khang nihna, a lian 2 a neu 20-na, a pu inn neipa zahtak beel ci tektek. Tuni-in ah tua gamtatna, gahsuahna pen kha nuntakna sungah i gen nop hi a, kha sung nuntakna i cih ciangin tua i gen nop hi a. A nihna, Kha Siangtho vangliatna a kinga. Dingin gen ta hangin ah, mawtaw lamto kah ding pen ama tha tawh kah leng tawldam mahmah. Ahi hang eima tha tawh sawmtoh ding hi leh kikah zo lo ding hi. Tua mah bangin ah Pasian Kha in ah ei ah hong om tak ciang, ei ah, tua zong i gen laitak, kha thong kia ci leng va cih ding pen kilawm lo kha mai thei. Ahi hang Kha Siangtho pen ei sungah bangmah semsak lo in ah thong kia bangah kikoih thei. Pianthakna i ngah tak ciang ama Tapa Kha in, Galatia lian 2-na maw, ama Tapa Kha in ei ah hong om a, tua a Tapa Kha pen in Abba hong cisak hi ci ei ve. Ahi hang tua Tapa Kha in hong ompih napi en bangmah semsak lo. Ei kimakaihsak lo. Tua pen, tua hangin ah Kha mintna hong thei lo, sa mintna in ah hong makaih ding ve maw. Tua Kha vangliatna. Ahih leh vanleng pen a len ding ciang a meitui ci ni na, a tui pen, a tha pen, koi mun tak a nak zat pen a lo, a tha. Ung dong ni wale. A kah to ding ciang. A kah to ding ciang hi lua. A tung suk sang bel kah to. Kah to ding ciang na hi lua. Bang e? Amah vanleng in ah a thaneih khempeuh a zat pen lei pan a a len pian ding ciangin maw, amah lei in hupna nei hi maw, hih lei in hupna nei hi man kei zong tua ciang ding thei kei ve. Van khawng zong khia leng a kiat suk pen hua space station a hua kum khat bang a teng khawng om ta lo maw. Tuate na amau ha bang nawk uh ciang, i kam bang ka kha leng tua, sapiang puan i ci ding a, haza puan pen leng khia khin ci ve maw. Tua hang a cik ding, zun bang pha leng zong a taktak a tua zun thak ding dan kisim hi kei leu. A zun teng zong a ban tua a sung a leng mang khin e. Ei a pen pha leng kisim hi leng. Amah tua a kihupna om nawn lohna munah maw, a kihupna om nawn lohna munah vanleng pen tua a len toh ding ciang tha teng lai. Hua mah tung a tung ciang bel pitu 35 khawng a, international flight te pen tu 35 tungah leng ngei le hua. In tua ciang bel amah mountain floating ci maw, amah pen amah pai a pai hi ta hi. A hiang tua tha khempeuh a lak pen a len pian ding ciang. I Khristian nuntakna len, nisim a len khiat kul hi. Tua tha pen Pasian Kha in a hong huh nuam nuam. Ei tha tawh len pahpah i hih ciang, i pianpih lungsim zong na lian khol lo in, i pumpi zong lian lo ahih ciang maw. Zomite pen zong lian hen ham si e i cih ding tawm pian ahih ciang, bangbang hi leh Pasian Kha in a tua tha ama vangliatna nungta ding. Tua hi a thumna i nuntakna buppi tawh kisai hi. Khristian nuntakna, kha sung nuntakna pen hih lam kha sung nuntakna, hih lam kha sung nuntakna hi lo cih om lo. I nuntakna buppi tawh kisai. Ute naute, tua bangin en ding leh biakinn sung biakpiakna bek a kha mintna hi lo ei ve, i gen tak pen. Sumbu ka pai ciang, khual ka zin ciang, hotel ah kei guak ka giak ciang, ahih kei leh i nuntakna tua bang dinmun a, tuate i nuntakna buppi in sai ahih man a kilawm ciang cih pen mihing ngeina om mah. Ahi hang Kha Siangtho ompihna pen i na a sai ding pen i nuntakna buppi sai ding hi. I nuntakna buppi hong lawng ding hi maw. I na Kha makaihna tawh nungta Kha Siangtho in a, sawltak Paul in Kha in hong makaih ding, amah in a hong makaih, den a tha tawh cih tawh kinaih mahmah in a, hong makaih, being led by the Spirit cih kammal, ama Kha, Topa Jesu zong tuiphumna ngah zawh ciang, Kha Siangtho tawh kidim zawh ciang, tua Kha Siangtho in koi ah tonpih ci a cih leh, khemna tuak dingin tonpih ci ci ciang ahi ve, sim le uh cin. Matthew a lian 4 a neu 1-na. Tua Kha Siangtho in a koi ah tonpih hiam cih leh, tua tested amah zong sin ding, amah zong tua ze-etna, tua thuak dingin tonpih hi. Topa in ah nisim nuntakna ei hong tonpih, amah i zon ding kisam mahmah maw. In ah khat gen lai leng lai ah, letso a taktak a kha mitna pen maw, kha sung nuntakna taktak pen letsote hi loin gahna hi zaw. Letsote hi ve tua mi lai mai-ah i lakte. Pauku pen laihilh siam hi ka hih leh Pasian in a hilh theihna letso hong piak ka hi ve. Maw, tu laitak a kong zat pen a hilh theihna letso hong zang hi na. Ahi hang ka kha mitna taktak pen haksatna a zong ka lungdamna, ka thuak zawhna, ka migitna, ka it zawh teiteina, love, peace, joy, long suffering ci, a tawpna pen bangah, a kuana pen bangah self control, amah le amah a ki-uk zo ahi ve. Amen. Tua pen ei ve kha mitna. En bel a gentehna tua Sia Pau Pun thu ngetsak le dam ding. Aw, thu ngetsak in dong dam takpi. Tua pen Pau Pun kha mitna hi lo in ka letso zang kei. A kitelsiam hiam maw? Amen. Tua tak telsiam le tua hanga hih pulpit ah ong kin, ong dina, khut khong vang zak kei, mi bang puk liang, tua pen Pasian letso zang hi. Ahi hang kha mitna taktak pen tua Galati a lian 5, a neu 22 le 23 ah nam kua kigelh hi. Tuate pen khi tawh, ei khi tawh kibang in ah, khi tang kua pen khaugui zang khat in a khilkhawm leh khat i neih leh a bek a nei ding hi na, khat bek nei a a dang nei lo cih om thei hi lo. Ei ve tua kha gah hi. Amen. Tu laitak kei, a banga self control, pumpi ki-uk zawhna ka zat laitak hi, a dang zang thei keng cih om hi lo. Pasian in ah a lomang piak khop ahi ve. I ka Lai Siangtho pen, California ka om lai uh a pawlpi khat in hong piak hi na, Mikang pawlpi khat in. Ahi hang hong piak lai un bel a Lai Siangtho lian mah hong pia hi. Tuni in ah ken nang mi khat hong pia leng a sungah ken na tampi koih ta hi. No. A diak a, keima mimal a ka Lai Siangtho sim, ka git, sermon pawlkhat ka koih cih khawng ken tampi koih hi. Ciamtehna khawng lo a dim a koih ci ni na, keima khawm a ka koih thei teng koih hi. A Lai Siangtho kong piak ciang a sunga om teng zong kong pia khawm kei. Jesu na san ciang maw, Topa na san ciang, Topa in ah tua letso ahi zong, a gah ahi zong hong piak hi. Ahi hangin ei pen in zang lo a koih hialhial. Kep, leitung bup a kep, kep manpha, tua kep maw, tuipi pan a kep pen Philippines a ngaman mi khat in ah leitung bup a kep gol pen amah tua a ngamatna ah na la kha ai, na mu ai. Aman tua kep pen a manphat lam thei lo. In ah lamdang sa a om dan bial rual pen lamdang sa le lai tak ciang a, a lupna nuai khawng a koih le lo. Tua ciang a dong kholkhol lo hi ven cin pai lo bilbel in ah a pen ding tak ciang a, tua a city, a khuapi sunga, council te khuapi ukna zum ah aman tangban zong koih nuam na hi ciang, hih pen tuipi a ka muh hi na, kum 10 khawng ka koih hi ta hi na, na na kep nop uh leh ci va pia hi. A tuate na vel uh ciang, hih pen kep hi ve aw. Kep hi cia cia nai lo ei ve amau zong. Kep hi ve aw ci. Pearl maw. Ahih leh kepzuakna pi a pai uh leh billion khat val mah hi, dollar million hi lo, million 100 val man. A tua pa na temtakna khawng a na zang leh hi tua kei. A lupna nuai khawng a koih in a, amah na man a hauh dan, a taktak a a hauh dan en ding hi leh, a hau mahmah ding pa pen a lupna nuam khol lo khat a nung in, a lupna nuai khawng a tua a sum vumpi pen na koih lian hi tua kei. Pasian in maw, hong koihsak om hi lo hi. Hong koihsak. Tua na deih ding pen, hih letsong pen upna tawh na lak ding hi. Hun nei in, kong gen lo tam lo ciang, hun nei in, bang a damdam in thu sin to hi leh, tua kha letsong zat zia le kei a hi pen hi cih pen zong ngaihsut huai ka sak om in a, i en man hiam, a tawpna lam bek i en man hiam thei keng in a. Ahi zong, ahi a, a thupi zaw pen a gah, a gahte kici. Bang nam kua hi hang, kha gah kici ve, te om lo. Amah lo khat ahi, lo khat ang pai ahi. Tua hang a tuni in a Topa Kha Siangtho aw, tua lungduaina cih khawng, itna cih khawng, kidekzawhna cih khawng, eima nuntakna i pianpih a, a pawlkhat a hat zaw deuh om thei. Ahi hang Pasian Kha in a ei a tuate hong gahsak nuam ei maw. Tua in a, tua i zawh, okay, Lai Siangtho kammal pen Pasian hu mawk hi a, ka Lai Siangtho na hi lam cih a thulu tawm cik hi hong hial bawl nading a, den ciang tawm khat, coffee dawnna hun khat hong ni in a, a dang gen thei, gen lo. Kha Siangtho in a piak ngiat hong hi ci. Tua Pasian kammal pen Topa Kha Siangtho in a piak, Kha Siangtho hui, nuntakna pen Pasian hu ahih mah bang Pasian Kha Siangtho in a piak ngiat. Nungzuite kawmin Topa Jesu nuntak lai mah a zuih lai mah gen lo hi leh zong thukhat. A sih zawh pek ciang a gen lo hi. No. Ei na mat uh leh, kum thum zawh khawng ciang, a kum thum lai-a thupiangte gelh sawm leng, a ni leng gelh sawm hi leng, i buai mahmah hi. Kha in a musak kik e maw. Kha Siangtho in musak kik e. Tua a gelh ahi maw. Tua ahih man, Lai Siangtho le Kha Siangtho kilehngah thei lo hi. Lai Siangtho pualam ah Kha Siangtho in na sem lo hi. Tua na na mat ding ka deihna hang a limlang a cihte le Lai Siangtho, Lai Siangtho siksan lo a Kha in na sem lo ding a. Maw, Kha pen in a sep leh Lai Siangtho tawh kituak a sem ding hi. Bang hang hiam cih leh tua Lai Siangtho pen Kha in a mawh, Kha pan a hong pai thu ahih manin. Ute naute, tua meileng pen, meileng pen lampi nei maw, meileng in tawh lampi nei ci maw, track ci Mangten maw, a meileng lampi om in, tua a lampi tungah tai in meileng pen. A meileng pen la, Kha Siangtho hi ta leh, tua a na kipha, a na kipha pen Lai Siangtho hi ta leh, Kha Siangtho hong tai tak ciang, Kha Siangtho in a tua a lampi mah tawm ding hi. Tua hang a tuni a i lung masa a bang gen nuam hiam cih leh, i khamit zia pen Lai Siangtho mah i ciah kik zel ding kisam. Lai Siangtho zang nawn lo kha mi itna pen Pasian kha tawh nuntakna sang eima deihtelna kha tawh kimakaihna hong hi lamdang mahmah. Tua manin Topa kha omna peuh ah Lai Siangtho tawh kituak ding a, Lai Siangtho omna peuh ah Topa kha nasepna tawh zong kituak ding hi maw. Amen. Tua kikal khat i tel ding i deihna hi. Tua hangin meileng le meileng lampi bang ding hi. Amah, Lai Siangtho le Kha Siangtho pen a kilehna hi lo a, Lai Siangtho pualam ah Kha Siangtho in zong na sem lo. Jesu in Kha Siangtho hong tun ciangin thudik khempeuh, thuman khempeuh hong hilh ding, tua hong tonpih ding hi ci-in ah Jesu in a gen pen Kha Siangtho in amah kiliansak ding ci het lo. Kha Siangtho in kei thu hong hilh ding hi ci mawk e. Tun zong khat veivei, Kha Siangtho in a lungdamna pen, Jesu in a lungdamna pen Pa i letsak tak ciang lungdam in a, Kha Siangtho in a lungdamna pen Jesu i letsak ciang lungdam hi. Tua hangah Kha Siangtho hong tun tak ciang thuman khempeuh hong hilh ding hi ci. Thuman thutak hong hilh ding hi. Tua pen, thukupna lamah, mawh thei nawn lo hi lo, mawhna bawl nawn lo hi zaw. Amen. Hih Zomi sungah a ci khat hong kituh in ah, mawh thei nawn lo lam mah uang genna hong pai dekdek hi. Tua hangah ei a mawh thei nawn lo hi lo in ah, a mawh nawn lo hi zaw. Kha mi lua in mawh thei nawn lo cih pen zuaupi ei ve. Jesu nangawn kheima om i cih tang lian leh maw, kha mi pen pen in Jesu pen amah Pasian mah hi a, amah Kha Siangtho mah hi a, tua pen kha tawh kidim a hiang kheima om ahi leh, tuni-a hih lai-ah i gen lo, a mawh thei nawn lo hi loin a mawh lo hi zaw ta nuntakna. Mawhna a taisan taktak nuntakna hi. Tuni-in tua pen i na mat ding deih hi a. Tua ciangin ah kiniamkhiat semsem, Lai Siangtho lamlahna thupi sak semsem maw. Pasian Kha in a tenpihte a kiliansak sang a kineusak na hi zaw hi. Kei hi keng a cici ei ve amau. Kei bang maw nong et leh a ci thei hi lo. Tua i kipiak lai teng, i kilak lai teng, a taktak a, a kilak, a kipiak pen a sia khin ka cih lai hi lo. Ahi hang Pasian deih zawk pen ei i hihna bei a, amah a hihna tak hong kilang zaw maw, amah a hihna tak ei ah hong dawk zaw. Tua ahih manin kiniamkhiat semsem, Lai Siangtho lamlahna thupi sak semsem in ah, thusuak bek thupi a sa Lai Siangtho sim lo mite pen tuate pan kikepkhuai hi. Thusuak khawng nei zenzen le Lai Siangtho sim ngei se lo cih pen a tak huai mahmah sa. Tua hang a thusuak om lo cih hi lo kei ve. Tua zong na na tel ding uh. Sia Pau Pui thusuak nei lo cih thei hi lo. Thusuak om thei lua, ahi hang Lai Siangtho simte hi ding, ka Lai Siangtho tawh kitaih hi ding, maw, taih ding, en khawm ding, en etteh ding. Tua hi kei leh thusuak. Ua sang thusuak pen piangpiang thei zaw. Eima zang lo lam khawng peuh za za thei dildel cih bang om hi. Tua ahih man, Lai Siangtho simte hi. Zuau gen le mi siatna gengen phamawhsa lote, kha mi taktak hi tuan lo hi ci hi. Zuau lo gen, mi zong gen sia ziahziah lel, la kha mi mahmah kigen cih khawng a om thei lo ve. I dim lohna lam hi ve hi aw. A mi gen nading a dim zaw, zuau a dim zaw, zuau khawng bel ngaihsun phot ding hi, a hoih pen ding cih kul lo. I sungah na dim peuh leh phet ci a zak thei pai zuau khawng. Lai khawng ngaihsutsut kul in a, sinsin kul in a, a yang zuau cih khawng pen a sunga dimsa, tua ahih man tuni-a i gen lo Lai Siangtho sangin thusuak bek tungah i kingat leh lam khial, tawm khat a kinaih mahmah hi. Paul in kei kha tawh kidim ing ci awng awng lo hi. Khat vei nangawn kei kidim ing ci lo. Na kidim un ci na. Amah a kidim lua ei. I awt awt le a kidim lo pawl hi kha ding cihna zong hi nuam mahmah. Beel pen maw, a gin a ngaih mahmah i cihte pen a hawm teng na hi. A beel dim, tui dim phitphet khawng leng ging lo hi. A yang a tui a dim lo ciang khawng leng ging kengkeng le. I dim lo man khawng mah a, a awng awng i hi lam huai maw. I zawhna ah kammal khat om lai in, tua ta zo ni na. Kha letsong thupi bawlin kha gah neu muh teng i ngaihsut khempeuh tua lam huai hi. Tuni in ah tua thu masa ah, tua dan thusinna khat Kha Siangtho in ah, Lai Siangtho tawh limlang banga ei nuntakna ki-en a, Topa ka lam paina man maw, keima nuntakna kizat zia man maw ci a, Topa kha mah ka zawhna, kei ka pianthak tungin ah, i pianthak zawh lian den i lungdam lua i ciangin, mi teng bang upate kong kimu neu pai. Tuiphum upa khawng a na na sem hehpih huai bang kisa mahmah hi. Thu a gen ding uh ciang la bangmah gen ding nei mel lo. Pulpit khawng la ngah thih thei uh. Ei a gen nop neite la hun hong pia mahmah lo. Tua bang hun khat ken zong nawk to kei ve. Maw, gen nop kihau luate, ci pan nang kihau lua. Amau la gen ding nei mel lo la hun aw, bang a tua la. Tua lai-in ah Pasian kiangah, Topa, pianthakna lungdamna pen khat hi ve. Tua kha sunga lungdamna cih pen ka dangtak hi ka ci hi ve. 78, 9 to lakah maw, kha sunga, Mikangte second blessing a ci pawl om. Ahih kei leh tua being filled with the Holy Spirit, kha tawh kidimna cih pen dangtakna. I dangtak loh nung a lauhuai dan. Na dang tua lamah Pasian ah dangtakna na neih kei leh a dangah dangtak khin cihna hi. Thu dang. Dangtakna khat zong nei vet lo cih mi om ngei lo. Pasian lamah i dangtakna i na neih a manphat dan. Saki in luitui luang sialsial a lunggulh bangin kong lunggulh hi. A langkhatah leitung la dangtakna, a sungah pai minletna, zaletna, kei kicih nopna khawng a zong dangtakna om ciat maw. Tuni-in ah ute naute tua lakah Pasian mah dangtakna nei a, Kha Siangtho in ei hong uk nuam, ei hong tonpih nuam tua Topa Kha tawh nungta dingin ah Topa Pasian in thupha pia ciat ta hen. Amen. Thungetna tawmcik khat nei dingin ah tua ciang break ding hi a, tawm khat khawlna nei ni maw. Zunsuakte a ding niangtui zong, coffee, Korea coffee zong om cih khat za hangin ah, Korea la khawng nong sak theih nang un ah na dawn ciang leng, maw, thungetna nei ni. Pa Pasian, ka nuntakna uh leitung haksatna lakah hong tonpih, hong giahpih, nisim nuntakna tha le nang hong pia, mihing tha hi lo, Pasian ompihna, Pasian kha ompihna, kote vangliat nading hi lo, na minthang nading tua Pasian ompihna, kote nopsak nading hi lo, na mite nopsak nading Pasian ompihna tuni-in ah ka lunggulh uh hi. Amen. Nangma min tawh tu zinga ka kihilhna uh mihing lam panin a cinga kihilh siam hi lo ka hih manun, komau khualzinna ciangah ka muh ciang uh, Lai Siangtho ka simna ciang uh tawna kihilh ka hih manun, a cing lo genkhia sakkhia lo maisak in. Nang a dinga, na pawlpi a dinga, nangma sunga nuntakna, nang tawh tonkhopna a manpha a suah nadingin Topa nangma min tawh thupha hong piaksak in. Amen. Jesu min in na kiang kong ngen Topa aw. Amen. Amen.